Arani mang tama? Santi Tripura. Santi Tripura. Para bora? Para Ratanpur. Mokpara. Acha, tini tama mane. Kini gotana mane lai awa ang dogana thani lai naw phainai phaiba awa chenau ni borok korei jata awa riti sob tilangkhai thajak naw phainai belai nugya prai awa dermas moton ha Tei thana thana kono bono lagai kono jana jagyare. janai jak jai mane bokono awa janai ye bokono awa kas khaja naiba naija samja Tei police mane borai police thonok thangai mane bono case repair khlai ha. case repair khaja FIR khlai mane pore bok tama hana. bokhonba chena tangri ang chung nainai lai nainai isibai prai membo isibai nadia bobo Tei abo hai mane nongne kriya mane bosong majok ha. dermas moton ha Bosarai rai bosarne sarai. ba ani basa Mung tama. Elina Tripura Bosok bini boyal bosok. 4 বছর Bacha bota bini je khana mane nini je borai krai. Tei bo ni to borai krai bo masara tong ma dai bini bo masara tong ma dai. bomana sere karabu Karabona. horoba karabu salaba karabu kosto kai matang playang Nini PS bro. BS Bilonia Bilunia. Tei nung tabok tama nai. ang nayo jeni nongni borokna jeklaiba borok teri phaisikak post khlai ro phaisikak Aja nini borni nung mane tama nai chong mane tama nai wan chong. Kade kamaha na onyo charok bai ar mane teiro kharanai thangai chong tama nai chong nang. ani pakha jongmani oino jeni Tripura sala rok bai thangnai ang bakha jongmani Nung je khobor khana mane. je khobor khana Nini borni mung tama? Sonjirang Tripura Ai borni nok bora. Sabrumuno Songkotila No kaija mane bosok bosorong ha. 7 বছর মতন হয় 7 বছর. Nini mung? শান্তি ত্রিপুরা Santi Tripura. Para ni mung? রতনপুর মকপাড়া Acha hambai darana.